Vek khempeuh in ah Happy Sabbath le zingpha ci-in ah hong muak nuam masa ing. Tuni January ni 3, 2026, tuni in ah i kha thalakna ding i a thulu in ah bang hiam cih leh a hing lenggui cih thulu ahi hi. Lai Siangtho mun i vek khempeuh in ah simkhawm ni. John a lian 15, a neu 5. Keimah lengguipi ka hi hi, note a hiangte na hi uh hi. Mi khat kei sungah om a, ama sungah kei ka om leh gah tampi a gah ding hi. Kei loin bangmah na hih thei kei ding uh hi. I Lai Siangtho simna tungtawn in biak Pasian mimal kim thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Tuni in ah thungetna tawh kisai tawh a hanthotna nei ding hi hang. Na Pasian tate, Pasian mi um cih tulai kammal zat bang leh thuzui mite, thu um mite i hihna ka le pen thunget ding cih pen, thungetna cih pen manpha taka i sanga i thupi ngaihsut mahmah ding thu ahihna i phawk ding tuni in ah i theisak thak nuam hi hang. Thungetna bek tham lo in ah gamdai taka ei le ei hun la thungetna pen i neih ding, tua ngei in ah tua zongsatna i neih ding in ah tuni in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Mi tampi takin ah tua bang i gamdai a thungetna a manphatna thei lo in ah tua bang hun manpha pen mawk beisak, tua bang hun manpha zang lo i men ah tua bang a hun manpha zatna tungtawnin ngah ding thupha pen mawk beisak in ah tua bang a khuai hi pen hong song ta nuaihnate i kiphawk ding tua i theisak nuam hi hang. Thungetna i cih ciangin ah, i thunget ciangin ah khatvei ciang a nek thunget ding nangawn lup thunget dan a thu kingen kha ci dan, a lum kingkim lai Topa a ne ding hi ing ci dan a thu kingen kha. Tua bang hun ciangin pen i thunget pen ei le ei zong hatah ciamnuih ing bang suak in, tua bang pen i kidop mahmah ding. Thunget ding ciangin ah bang ngen ding ka hiam, tu in ah bang kisam ka hiam, ka kitangsap bang hiam cih thei tel sitset in ah i nget pen ngah takpi ding cih upna i neih ding kisam hi. Khatvei ciangin thunget ciangin ah hih ka thungetna pen ngah takpi ing ci in ah bangmah i thungetna tuma a man pan i hih hang i thungetna ngah khin cih lungsim, lungnopna, lungdamna i lungsim ah khatvei ciang kituak thei. Tua bang hun ciang pen i thungetna ngah takpi hihnate a kilatna hi zaw hi. Thungetna le hih lungdamna cih le upna cih pen a kizom ahihna i phawk ding tuni in ah theisak nuam hi hang. Lungdamna cih pen, lungdamna le hih upna cih pen hih takah bangci bangin na gen hiam cih leh i sunga om i thuakna, i lungdamna le upna cih pen kibang lo in ah ci, upna cih pen ei le ei in ah i ei sep ding hi ci in ah na gen in, bek tham in ah hih ahi hang pen hih lungdamna i sunga i ngah ding lungdamna cih pen Topa Jesu in hong piakna tungtawn bek in ah kingah thei ahihnate i phawk ding kisam hi. Ahi manin ah hih a hing upna, a hing biakpiakna, a hing upna pen i neih theihna dingin ei le ei in ah nisimin nisimin ah Topa Jesu tawh kiho a, amah tawh thungetna tungtawn in ah a hing upna i ngah ding hi hi. Tua a hing upna tungtawn in ah lungdamna, sungtawng lungdamna ngah ding hihnate zong phawk ding in ah tuni in ah sinna thupi in ah kigen nuam hi hang. A man taktak upna pen, a hing taktak upna pen ci, Pasian i hong piak kamciamte ngah takpi ding cih upkholhna hi ci. Ngah khitsa pan hi lo in ah i ngah lai ding, ngah nai lo, ngah ding cih upna tua panin ah, tua pen a hing upna hi ci in ah i laibu sungah na gen hi. Hih dan, hih bangin ah i upkholhna tungtawn panin ah Pasian in zong ei upna tungtawn in ah thupha hong pia in ah lungnopna hong pia ahihnate zong i phawk ding in ah i deih hangin ah, tua ahih manin ah Pasian tungah a hing upna tawh i up ding in ah tu zingsang in ah i phawksak nuam hi hang. Upna hang bek mah tawh ei in teh in ah thupha a ngah ding hi hang. Upna i neih kei a pen i nget peuhpeuh ngah ci bang om lo in ah, den a i gen mah bangin an ne thunget ding kim lai, lup thunget ci bang, tua bangte pen ngah hethet lo ding hihnate i kiphawk ding le i thungetna pen bang a ngen i hiam cih i theih ding in ah tuni in ah a kitheisak nuam hi hang. Pawlkhat in ah pen upna nei ci in ah a hang Kha Siangtho i vangliatna a sungah om lo. Tua bangte pen upna nei lo ahih manin ah tua bang Kha Siangtho vangliatna a sungah a om lo ahihna hih thu pen i hoihtakin ah i thupi ngaihsut a, ei le i kisit ding, Kha Siangtho i sungah a om mah hiam cih i kisit ding hi a, Kha Siangtho i sungah a om kei leh upna a nei nai lo ahihnate i kiphawk ding, i kisittel ding ahi hi. Khatvei ciangin upna nei ciangin i cih hangin ah lungkia thanemin nuntakna sungah lungkiatna meikhuam bangin ah, meizing bangin ah hong zing hun om ding hi. Tua bang hun ciangin upna lianpi kisam hi. Upna i lei, upna i king hi, i upna a san theih nading Pasian tawh i kizop a thungetna lianpi, gamdai thungetna lianpi Topa Jesu mahmah in zong a Pa tawh, Pa Pasian tawh thungetna lianpi a neih mah bangin ei zong i neih dingin ah i kiphawksak nuam hi hang. Hih takah pen upna man taktakin bang hiam ci-in ah dotna om hi. Upna man taktakin pen bang hiam cih leh Pasian in a kammal Lai Siangtho sungah hong piak ama i kamciamte tungah a bangci dia kiptaka upna hi ci-in ah gen hi. Lai Siangtho sunga om kammalte umtak muangtakin ah i zuihna tungtawnin ah hih Pasian hong piak ding a lungnopna tawh damnate ngah ding hi hang ci-in ah tuni-in ah a kigen nuam hi hang. Tuni zingsangin ah i gen nop thupi pen in ah upna a hing, upna lenggui, a hing lenggui i hih theihna dingin ah a hing lengguipi ahi Topa Jesu tawh nisimin ah thungetna tawh kizom dingin ah a hing nuntakna a ngah thei ciat dingin ah mimal kim biak Pasian thupha hong pia ta hen.